Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa Garotin Jumang channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Degimna da·alde jumangrang namen donga, unigimin na·simang video-ko bon·e niangbo, anga na·simangna jumangrangko agane on·anggen ne. Da·ode joljol anga na·simangna da·alna nambalrangko on·angna. Da·alni tarikde 17, bang·gija dal·atna anga iako. 17 ja 4, 2024. Degimna mijalni first round-de 18-ko kal·aha. Second round-ode 92-ko kal·jokmo. Iarangoni angni on·atgipa nambalrangde success ong·jahamo. Success ong·jaha. Sakantin kema ka·bo, da·alde target-rang melijagenchim ong·ode, na·simang jumangrangko pe·emingna ra·na gita man·gen. De, joljol anga na·simangna da·ode da·alni target aro nambalrangko on·angna, unigimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangbo ne. Skanggipa da·alna house-ko on·angna anga. House-de 9 house aro 4 house. Degimna iachi ending-ko on·atna. Ending-de 2 ending aro 7 ending. Iarangoniko na·simang ending aro house-niko ulta bulta dake kal·bo ne. Ulta bulta dake kal·bo. Target-rangde namkalenga, unigimin na·simang ia ending aro house-niko tariemingna kal·bo. Skanggipa 27, 72 kal·bo. Una agreba house rarako kal·bo, 94, 49 dakemo, ulta bulta ia house aro ending-niko. Da·ode iachi ending aro house cross ka·e kal·bojok. 42, 24, 47, 74, 92, 29, 97, 79, ianiko na·simang cross ka·emingna ulta bulta dake kal·bo ne. Da·ode na·simang ianiko screenshot ka·e ra·bo, jemangan ending aro house ra·na gita am·engachim, anga na·simangna single house, single ending-ko on·anggen ne. Da·ode skanggipa Ripengrang, na·simang video-ko niba ma·siengnok aro maidake nika na·simang comment-oba aganatbo. Ian dake namgijagipa 9 house-ko ra·bo. Samrangko, badikerangko ge·emingna mande skako kal·aka, sinaka, prangda namrongjamo, unigimin na·simang comment-oba aganatbo maidake nika. Ino adita dikerangko so·emingna so·e galaha aro ending-kode galaha, na·simang iako dakabara mera 2 ending-ko ra·bo. Daka. Iaba target-de namenga ne. Aro ian dake dakara nama ong·amo ong·jamamo. Na·simangba video-ni clips-rangko niemingna ma·siengnok. Aro ending-ko man·a dipete single on·anggen, maina jemangan ending aro house-ko kal·engachim, na·simang house aro ending-ko kal·na gita man·gen, maina single on·genchim ong·ode kal·na gita chance namaiamo, kal·na gita chance namaia, unigimin na·simang ending aro house-nikoba ulta grikemingna single guti dakeba kal·na gita man·gen, 92, 29 mo, ulta bulta. Unigimin na·simang ia single house, single ending-koba na·simang kal·na gita man·gen. Na·simangni nikanio target-rang namgenchim ong·ode, na·simang ending aro house-koba kal·ataibo. Da·ode mijalo anga ending-ko on·achim, maidake nambalrangko kal·rongna nanga. Ianon salantin kal·enga ending aro house ra·gipade man·engen. 8 ending aro 9 ending, ending-ko ge·gni on·achim anga, da·ode 8 ending kal·jok. Unigimin ending aro house-koba na·simang kal·na gita man·gen ne. Ending aro house-koba kal·na gita man·gen. Da·ode iarangoniko na·simang kal·aibojok ne. Iarangoniko na·simang ulta bulta dake kal·bo aro ending aro house-ko na·simang ra·na gita man·gen. Da·ode joljol direct number aro hit number-ko on·angna. Una agreba na·simango mingsa ba na·simangming bang·gija golpona gita namnikenga. Da·o 19 tariko mo. 19 tariko vote donga, MP election-na, dakemingna da·ode na·simangara sana support ka·enga, na·simang comment-o aganatpabo. Badia side-ni, badia area-ni sana na·simang support ka·enga. Candidate-ko maibaimingna candidate-ni bimingko see on·ataibo mo, see on·ataibo, comment ka·ataibo, angade amikana, angade indakbana, angade indakbana inemingna comment ka·atpabo mo. Uni gimin na·simangni support ka·anikoba, na·simangni area jolo badia side-o sana bang·batenga, ia gimikko ma·sina gita na·simang comment ka·e donatpabo mo. Andakemingna Khasi Hills-niara sana, Garo Hills-niara sana, ia gimikko na·simang maibani candidate-ni bimingko comment-o aganatbo. Andakemingna anga Garo Train Formula channel-oba sing·achok. Andakemingna unoba bang·a manden comment-rangko ka·atokenga aro aganatokenga, amika, amika inemingna. Uni gimin da·ode Garo Hills-ode Saleng Sangma batengakon anga comment-koba nienga aro video-rang viral ong·akoba nikenga. Saleng Sangma Garo Hills-ode batengakon, indiba chingade Khasi Hills-a, chingade Khasi Hills-osa mo, andakemingna jemangan Garo Hills-ochim sana on·na gita na·simang ku·mongenga ba mongsongenga, iako na·simang aganatpabo ne. De, andakemingna da·ode joljol anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna. Skanggipa direct number-ko on·atna ne. Direct number-ode anga minggittam gutiko on·ataigen. 77, 14, 11. Iano ge·gittam guti sa·an direct number-o, uni gimin ulta bulta kal·na nanggipaba, inode mingsa sa·an, 14, 41 mangmang. Una agrede pial number-ko on·gobata mo. Pial number-ko on·ata, uni gimin na·simang minggittam guti mangmangkode 20, 30 dakeba ra·e nibo, maina success ong·jani gimin anga chance on·a gita number-rangko komi on·atenga ne. Uni gimin na·simang iarangoniko ulta bulta dakeba kal·na gita man·gen. Joljol da·ode anga na·simangna hit number-ko on·atna. Hit number-na mingbri guti ong·gen. 53, 54, 34, 93. Dakemingna na·simang ia hit number-niko ulta bulta dake kal·bo. Maina ianoba target-rangde namkalenga. Uni gimin na·simang jekon ulta ka·e kal·na gita nangachim, ulta bulta dake kal·na gita man·gen. Mingbri guti ong·aha, indiba na·simang ulta ka·gijaba direct-ba kal·ataibo na·simangni target ong·e nikgenchim ong·ode mo. Mingbri guti sante. Da·ode joljol maidake house aro ending-ko kal·na gita nanga, iarangko on·angemingna anga na·simangna jumangko aganangaignok ne. Jumangko aganangaignok. Mijalba ianode namen kal·a. 18-ba mo. 18 ianikoan formula gita kal·ani pal ianikoan bisongni kal·ronga gitan kal·jringaenga ending aro house-kode mo. Uni gimin ianiko ending aro house ra·giparangde antio changbri changbongan success ong·enga. Basakobade ending house mingsa, minggni, minggittam mo. Iarangko na·simang salanti ra·giparangde antio changgittam changbride man·gen ending aro house-ode ne. Da·ode house-de 1 house ong·engaba mo. 1 house ong·enga. Indakemingna 1 house-ko kal·genchim ong·ode house-de 5 house ne ge·san. ge·san kal·rongbataia, 1 house-ko kal·ode direct 5 house-ona kal·rongbataia. Indakemingna ending-de 8 ending ong·aba mo. 8 ending ong·enga. 8 ending-ko kal·genchim ong·ode ge·gni ending-rangko kal·a. 3 aro 4 ending-ko kal·a. Da·ode jemangan ending aro house-ko ra·na gita am·engachim, na·simang ending aro house-ko ra·na gita man·gen. Da·ode house-de single house ong·enga, ending-de ge·gni ending ong·enga mo. Indakemingna direct tarieba kal·ataibo 53, 54. Ian dakeba na·simang ianiko tariemingna kal·ataibo ne. De, ianiko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Indakemingna da·ode joljol anga na·simangna jumangko aganangaigenok ne. Jumangko aganangaigenok. Indakemingna ge·gni dake jumangde nika, chang·gni dake. First-gipade mande bang·a ne, mande bang·a, mande siao mi bijak maiba song·enga, mitamde cha·enga dakako nika ne. Da·ode mitamde dipinosa mi donggija be·en rarako cha·enga ne, be·en rarako cha·enga. Mi donggija ne, indakemingna bang·e iano manderang asongemingna cha·tokenga. Mande siao mi bijak cha·engana mande bang·a ne. Indakemingna ge·sade ong·gen ian, ge·sade iano rama donga, indakemingna ia kosako chiakol dake donga ne, chiakol dake donga. Indakemingna da·ode iano chiakol dake chona donga, chiba kimonga. Indakeming budepa saksara iano asongemingna milsi puenga. Milsi pura milsi bipong ge·gittamko donenga ne. Milsi bipong ge·gittamko apsan donenga. Indakemingna chingaba re·angeming nia, re·angeming niora da·ode adita dakoan na·tokrangko man·enga uningkora, chiakol dakgipanikora. Na·dangchi puenga, na·dangchi puenga nawa, na·dang man·enga. Indakemingna ia maiba dakgipa isile takdakgiparangko man·enga. Indakemingna da·ode saksa mandeba uko uni man·ako nikemingna re·baemingna milsi bipong ge·sa donatenga. Adita donatani ja·manon uaba na·dang mangsa man·baa ne. Da·ode ge·bri gapjok milsi bipongde. Indiba ia budepade ge·gittam saksan donemingna puenga ne. Iasan da·alni jumang aro target-rangde, unigimin na·simang maidake nika, angni agana gita na·simang comment ka·e donatpabo aro angni jumangrangko pe·emingna ra·bo. Iasan da·alni video aro jumangrangde, unigimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck. Bye bye.